Motor Yanto hilang, hilang. Jangan nomor ini. Ini motor kamu. Iya. Nah, itu. Iya. Palembang mulai. Nah, ini HP-nya, eh. Oh, bibit, eh? Iya, ini HP. Motor apa itu? Motor Beat. Beat. Hitam, merah, putih. Merah putih. BG-nya berapa? Nanti BG itu belakang ada, ya. BG-nya berapa? Ini 17, ACU, ya. Naik apa? Motor. Naik motor. Terus barang apa yang diembek? HP, Pak. HP. Berapa banyak HP-nya? Kenal tak dengan korban? Tidak kenal. HP itu ada di mana waktu kamu embek tu? Lagi dimainkannya, Pak. Lagi dipegang. Dia lagi di mana itu? Duduk. Parkir, duduk. Duduk pucuk motor. Terus korban sempat ngejer. Iya. Sempat ngejer. Terus kamu sempat nabrak tukang ojek ya? Tukang ojek yang nabrak. Iya. Yo, tabrakan dengan tukang ojek, terus ketangkep oleh warga. Iya, Pak. Sama korban. Terus polisi datang. Iya. Nyesel tak? Nyesel, Pak. Sudah berapa kali ngelakuin itu? Sekali ini lah, Pak. Hah? Baru sekali ini, Pak. Baru sekali ini lah. Apa? Noprandi. Aidil? Noprandi ya? Oh, Noprandi. Balik mana? Balik di Molo. Di Molo lah, Kang? Sama. Lorong Bersama? Ya. Cak mano kau awal kau ngembek itu HP korban tadi? Di mana? Di Pasar Klinik. Ah, cak mano kau? Dia lagi main HP ya, pinggir jalan. Terus? Ya, kau ambek kan? Langsung kau ambek? Ya. Tino lanang? Lanang. HP? Iya, HP. Korban sempat teriak? Teriak. Nah, cak mano kau bisa dapet? Di tombol tukang ojek. Tukang ojek. Dia dapet kau? Iya, Pak. Sudah berapa kali ngelakuin? Baru kali, Kak. Baru kali ini. Timbul niat itu nak nyambrek tu, ngapo timbul? Ada masalah apa kau? Anak aku pengen HP, Pak. Anak kau pengen HP? Pengen HP. Jadi kita paling ke, demi untuk anak kita saja. Pikir itu ya, Pak. Gawe lagi dak begawe. Anak berapa ikut, eh? Empat, Pak. Yang pengen HP itu nomor berapa? Nomor 2. Nomor 2. Umur berapa itu? Umur kelas 3 SMP. Oh, iya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.